vozi, moram... I'm craving cold drink. Oh my god. Da sjede napred. Ja da ne čujem više. Nemoj sad trkirat voz. Zubo, proći će ti brda sa lijeve strane, vidiš što su lijepo. Nemaš tamo free za više. McDonald's. Evo good coffee too. Or Starbucks. So Grand Canyon is around here. No, actually it's... God. Yeah. That is beautiful. Sumo, nemamo nikve muzike, molim. E pa nisu htjeli pripremiti. Hoćete da vam ja pjevam? Hajde. Kažete šta? Išao moja. Hej Munire, Nemoj ja to. Ne bolje. Ujo kuje konja po mjesecu. Konja po mjesecu, mujo kuje, a majka ga kune. Mujo kuje, a majka ga kune. Sine mujo, živ ti bio majci, ne kuju se konji po mjesecu. Ne kuju se konji po mjesecu. Već po ranu i žarkome suncu. Mila majko, ne kuni me mlada, znaš kad meni na um padne draga. Znaš kad meni na um padne draga. Ja ne gledam sunca niti mjeseca, niti moj doro raka, niti oblaka. Biće od nje nešto muzički tamo. Aj, to ste me prekli. Eto, ba dvojče. Sada metla šerbu čuje. Can I charge my phone? O ja ima ovaj drugi uvijač. I sad, što sam vam pivala? A baš je fino. Reci koliko para, toliko... E, pa da, a niko se ne puća novčanika. A baš ste. Nema tipe, A da. sad vidiš kako je. Osvetna. A ti nemaš... Tako kome sve sebi. Šta kod kome sve sebi, jel? Ja sam ja A ti budala. nemaš običaj tipovati ljudima. Ja sam ja budala, mogla nama čaržiti od ozdo, držim ovako. I tako. That's beautiful, look at it. It's so beautiful. Travel Hajde, Speed limit, slow down.
jebo njihovo speed limit. Joj, hoć mut bit kao. Nema Starbucks. I don't care, ima šta ima. Čekaj, hoćeš da piješ ovdje ili Ma what? neću idemo Starbucks, brate, naći nešto, something real. What are you gonna find here? Auto service? I tako ti ja vi mene nećete tipovati što sam ja pjevala, a ja huda haman evo izdahla. Pa baš jest kad je ono došla, ne kuju se konji po mjesec, kako ono, pa će onda... In a quarter mile, use the left 2 lanes to turn left onto the I-40 East ramp to US 93 South Flagstaff, Phoenix. Phoenix, Arizona. Phoenix. Hajde, dobro je. I baš se kamion mora nacrtati. Prekini bolan, pa nema šta da snimaš sad. Čuvaj tu